Puskesdes Simpang Limau, Jalan Melati Indah, Simpang Limau, Kelurahan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur, nang ditutup sejak tahun 2021 lalu akhirnya kembali beroperasi. Dibukanya kembali Puskesmas Pembantu sejak pertengahan tahun 2022 lalu, setelah sebelumnya mendapat banyak keluhan warga wayah Wakil Wali Kota Banjarmasin melakukan kunjungan di kawasan tersebut. Puskesmas Simpang Limau, Jalan Melati Indah, Simpang Limau, Kelurahan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur, nang ditutup sejak tahun 2021 lalu, akhirnya kembali beroperasi. Dibukanya kembali Puskesmas Pembantu sejak pertengahan tahun 2022 lalu, setelah sebelumnya mendapat banyak keluhan warga, wayah Wakil Wali Kota Banjarmasin melakukan kunjungan di kawasan tersebut. Ketua RT 10 Simpang Limau, Banjarmasin Timur, Asnawi, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 29 Desember 2022, menyatakan, alasan Puskesdes Pembantu ini kada beroperasi lantaran sempat tergenang banjir nang terjadi di awal tahun 2021 lalu. Banyu nang masuk ke dalam ruangan merusak berbagai fasilitas nang ada di Puskesdes tersebut. Bagi warga nang ingin berobat maupun memeriksakan kesehatan diminta ke Puskesmas Induk Terminal Pal 6. Sejak dioperasikannya kembali Puskesdes ini, warga pun sudah mulai memanfaatkannya untuk memeriksakan kesehatannya dari Senin sampai Kamis mulai pukul 8 WITA sampai 11.00 WITA. Pernah tutup kah di sebelumnya? Pernah, waktu kan kebanjiran dulu. Nah, sebabnya banjir tuh lalu kada akses tuh, kada anu lagi dulu. Tahun 2000 berapa? Tahun 2000 kan kalau salah yang banjir. Ada kebanjiran itu. Nah, itu lalu kada berfungsi, sudah anu, surut, sudah anu, difungsiakan kembali ya. Bukanya tuh dari hari Senin? Dari jam, pokoknya pagi itu jam 8 sampai jam 11 gitu deh. Pokoknya. Tapi antusias warga, Pak, untuk berobat di puskesmas itu kayak apa, Pak? Ini, Pak. Antusiasnya memang ya kurang lahnya kan, faktor nang terpengaruh dari anu yang Covid dulu. Kan kalau mau dimalas aku vaksin, vaksin kayak itu nah, kalau vaksin nah, tahu tuh temannya. Sementara itu, Puskesdes Simpang Limau nang letaknya berada di persimpangan jalan ini terlihat kumuh wan halamannya dipenuhi rerumputan liar, seakan kada terawat dengan baik.